Añáttu ekkán RFA media ya 2 minute loi interview goijjé dé eriya. Ere uzu go kessú kessú hotá beci hók hotá hoiyé. Onora softiya tákile bái inde dol like gorí faro, bái inde tákile video gán dol like gorí diyo sá. Ite hoódde aró su hoóde ibare Bormar neza songkole faillile honó zagattú zodi Bormare hámela gorer hoilé, te muúntu tarare dito, hone neza songe fuisa dito, tiañ dito faillil. Te ar Bangladecor ekul diyo, ar usu hoóde daibiye Bangladecor sorkarottú tiañ háito. Te Bangladecor zodi oinno zagattú zodi aiyóre zodi hámela gorer hoilé, ítarare Bangladece yó muúntu dito, hare RSO-re. Te RSO-re de, RSO hoóde ibare faillile Bangladecor cónabahini loi Arkanor neza songkole Borma sorkare age. Buijjó né? Íba honó decólla uiththé dé noó. Toi Arkanot aitó, hoggúa guli fúçe baade bóle Bangladecót dáito goi. Bordar farai Bangladecót dáito goi. Éke honó dec loiya noó. Toi aró sóode íbattú hímmot hoddúr asé dé yían añárattú zana asé. Ítara honó decót dec loibálla aró sóode íba endilla party noó. Tumining iye hoóddiya. Toi ar ki goijjé, ar sóode íba zetún koumolla ham nogorér, zatilla ham nogorér, ARSA hoóde íba uiththé. ARSA hoóde party íba uçí zetún decólla ham gorér, ARSA-r bolbola solér. ARSA zetún bolbola solér, Bangladece RSO-re sáat di, ARSA-re dóri dóri bekkúlun jelot golai diyé, ARSA-re dóri dóri bekkúlun kuçot tuler, dhangu marer. ARSA-r party dhoóñr ói zargói dé ótolla. Toi ARSA-re bon gorí baade, ARSA-re fúrai féli, Mog bagire de, Mog bagire de RSO loi bonai dibálla Bangladece 1000 komentor mazé bout lekáleki gorí Mog bagire Tumining ere hoiyé dé asé hoódde. Mog bagir loi, RSO loi ettefak ói, toi Arkanán azad goró, azad gorí baade, Bangladecótti Bangli dhók asé, Sekkengor mazé asé dé refuji ókkol egín Arkanor mazé partition gorí félai. Mohói Moge yián kobul nógoré. Ítara lekí foóñsa bóle Mog bagire, statement ókkol lekí lekí, añára tuáñráre bol diyum, Mogore, tuáñrár Mogottí RSO di boniyóre, RSO-re tuáñrár partyt golai, Bangladecór neza dhók asé, Sekkengót asé dé refuji ókkol egín gosá foribó hoiyé. Yián Bormar Moge no mane. Arkanor Mog bagiye yián no dóre. Buijjó né? E RSO hoóde íba Mog bagir loi miliyóre, Bangladece saiyé dé milai dibálla Moge ítarare no gosé. Moge hoódde ítara hoódde, hoódde re ítara hoódde Bangladecitta manúic cúdugga ítara hoódde Bangla naingeda hoódde añárar decór mazé ki añára ítarare fúañti loi diyum hoódde RSO hoódde kinore. Ítara hoódde bout dhoil añárare bonai dito saiyé. Ya zotón añárare RSO loi bonai dito saiyé, añárare zotón RSO-re no gosí Mog bagiye hoódde. Ya hoódde ARSA-re dua. Bangladecótti bol diyóre, añárar Arkanor gáñthir mazé ehóno marabar hoódde aijjé, ehóno fait soler hoódde. Ere aró bout hotá asé né bái ain. Onora honó bái indotí zodi software tákile dol like gorí fari diba, dol like gorí do. RSO ye etodin hoilde ki ARSA loi hoóde Mog bagi loi milli, ARSA loi hoóde military loi milli. Ya Tumining er gale hoóde e RSO-r party ókkole, Bangladecor sorkare Mog bagire de RSO-re milai dibálla buli ARSA-r party uiththó no de de. ARSA-r party uiththó no der de. ARSA-r partyre bolbola gorí Bangladecót solto no der. Toi emmikká te ARSA-r gonzongor uddúr dóri goláre ki gereftar gorí Bangladecór sorkare. Ar mikká te RSO-re dóri Mog bagire loi milai dito sail. Mog bagi RSO-re loi no mili. Kiyólla ki na decítta no hoi.